Tuni taka i gen sawm pen a thulu hua hi in ah, thupha ngah ding le hamsiatna, samsiatna i tan nading pen a kikal lian pen gek mahmah, gek mahmah, neu mahmah, a fine line cih ciangin ah neu cih bek a kigit hi. Tua pen koi zaw teel ding hiam cih, Lai Siangtho sunga ten a teel dan maw, teelkhial dekdek uh ei ve amau zong. A yang a na teel khak man un ah amau nuntakna a lamdang piang hi cih tua gen sawm hi hang in ah, tuni taka hong kikhawm khempeuh Topa Pasian in thupha hong pia ciat ta hen. Ahih leh Lai Siangtho simkhawm ni in maw. Hih pen, hih lai-ah 19 pen, bangah, bracket ka koih sawm leh zero na koih khangin 190 hi lo ai maw? 19 verse ahi. Ok, a tunga pan simsuk ni ei le. En in, tuikhuk gei-ah kei ka ding a, khuapi nungakte tui tawi ding hong pai uh hi. Keimah in tui ka dawn theih nading na beel hong ngasuk in, ka cih ciangin, dawn in, na kalaute zong tui ka pia ding hi, hong ci nu pen na nasempa Isaac ading a zehsa numei hisak in. Nangmah in ka topa tungah itna kip na lahna hih thu tawh ka thei ding hi, a ci hi. Amah in tua mipa tui a dawnsak khit ciangin na kalaute le a kham matengin a dawn ding zong tui kong tawisak ding hi, a ci hi. 19 verse pen hong gawm ka hih man hih lai-ah amah in cih pen ah a thungetna Topan dawng in ah tua thu hi. In a ban en lai ni in ah khat sim lai ni maw. Ruth pen ah simkhawm ni leh, ahi hangin Ruth in nang kong nutsiat nading ahi a, nong zuihna pan ka ciah kik nading ahi zongin hong cici nawn kei in. Bang hang hiam cih leh na paina ah ka pai ding a, na giahna ah ka giak ding hi. Na mite keima mi hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi. Na sihna ah ka sin ka kivui ding hi. Sihna cih loh buang thu dang hangin kong nutsiat tak leh Topa in kei hong dawm kei ta hen, a ci hi. A kammal i sim Topan thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik ua le. Dena gen bang, tawm khat, a tomin ah tua Lampi Hoihzaw cih laibu a deih om lai hih manin, hiah khawmsan in ah, kei kiangah hong kipia thak in om kik hi cih za ka hih manin ah tua hong pulaksak in ci. Bu 20 pen kikhawng khin man dan hi ei maw. Tua hong zasak pak hi ning in ah. A nihna, nungkha in ah kei ka leitung kum 70 cinna, nungkha, June kha in ah kum 70 cing in ah hiah Pa Sei le Nu Cing Bawite in ah nasia taka hong lopsak in ah. Sakhi sa tawh lawm hi leh hong kilawm in ah. Amau present khawng nasia tak mah na kiging in bek lo a, cake khawng mah tawh ko tengin bel nuam na sa mahmah ung in ah. Tua kong bang hang gen ka hiam cih leh, ka dam uh leh tu December 19 ciangin ah, December tu kum 19 ciangin, kei kum 70 cinna tawh, tua ciangin ah ka kiten zo kum 40 cinna tawh, gospel Pasian thu, Pasian nasem a, hun bit a ka sep zawh kum 45 cinna, tate nong lopsak sawm. In ah tate le Khamkhual tawh Tangsam Samuel ten ah amau thusiamna tawh Guwahati ah lawm ni ci-in ah vaihawm uh ahih manin ah tua thungetna tawh nong phawk ding uh cih, bangci ding e, a zaipi a kihih ding maw, neucik a hih ding maw cih pen amau thu hi ding hi in ah, in tua ah kei tangthu, ka biography maw, kei tangthu pen tu laitakin ah Aizawl ah tua Samuel in ah a gelh hi in ah, tamveipi hong interview khin ta in ah, laimai 250 pan 300 kikal hi ding hi ci-in ah, tua zong tua khahkhiatna kinei ding hi cih tua hong zasak ing in ah, tua zong Topa in ah, amau thu mah hi leuleu, tua zong bang biography pen zuak ding maw, zuak loh ding maw cih zong thei keng in ah, amau a gelh hi phot in, tua Topa in hun nuam ka zat theih nading un ah, hun pha hong piak nading thungetna nong phawk ding uh cih zong hong gen nuam ing. In ah, hih pen ka innkuan man uh hi in ah, December 19, nungkum December 19 ni in ah, tate in ah ko kitenna 39 cinna zong lungdam kohna na na zangin, hua lamah penpen Daniel hi pah in, Gin Sian Mung maw. A next pen Tosi Thang Lian Mang, a tangval zaw deuh lai pen kei ka hi a. Kei tawi pen Pau Lian, tun zong amah American born bek hi lo in ah, innkuan min zong koih pah kei ve ua. Amah, Katie na nau a pai lai a, nih vei tak Pasian in ah, ka mang ah a min ding pen, na ta na pai a min ding pen Micah na phuak in hong ci hi ci. Micah, Lai Siangtho min, kei min pen Pau Lian phuak, tua ciangin Za Mang kikoihsak maw. Tua ciangin a hua Dimnu tawi pen, kha khat le cih ahi lingleng lai hi in ah, amah Theo Pau Sian Za Mang hi in ah, tua ciang Rodi, ka nu hi in hua, tua ciangin Rodi, tua ciang Katie hi ei. Tua innkuan man hi ei maw. Tute, hih lama pen kum 1 le kha 3 maw. Hih lama pen tun zana ka kiho laitak ua, a lungdam tuak lua, a nuih laitak ka na lak hi in ah. In, amau, Daniel te pen na theihsa bang un ah Switzerland ah om in, Tosi te pen hih lai-ah Albuquerque ah mission pastor in om maw. Tua Topa hehpihna tawh, kei tawh, ka nu tawh, Dimnu ko a teek teng Guwahati ah om. In ah, a hat lai teng a pualam ah om phot maw. Tua dan hi ei. Uang gen leng Pasian in ah continent thum ah hong koih maw. Asia om tawh, Europe ah om tawh, North America om, tua bangin ah kikhen hi ung ei. In, hih lai-ah i thugen patna ah, i nuntakna ah deihtel nading, choice maw, deihtel nading, ahih kei leh teel nading na tam mahmah in ah, tua i teelteel teng mah in ah, i maban a, i future ah i tun nading, tua in ah sai hi ci. I deihtelna ten i maban a i tun nading sai kha hi ci maw. Tua ahih manin ah, tua i deihtelna pen na thupi mahmah. A neuno zong hi thei, a lian zong hi thei. Ahi zongin ah, tua i deihtelna in ah tampi na sai hi ci. Tua bek hi loin ah, i nu i pate in ah hih leitungah amau tawnin ei a piang hi hang a. Ahi hangin ah tua i deihtelna pen maw, i tun nading pen, eima mawhpuakna, eima tavuan hi ci ei ve. Bang hang hiam cih leh, i nu i pate i teel theih hi loin, ahi hang i maban a i tun nading pen ei teel ding hi ta, amau teel ding hi lo maw. Tua ahih manin ah, eima nuntakna ciat ah deihtelna man na teel kha leng, deihtelna hoih na teel kha leng, ei a lawhcing ding hi hang. Tua lo ah, hih pen a nasia mah, sorry. Hih pen a nasia mahmah hi in ah, ama gen hih Thomas Monson in a gen pen ah, history pen, tangthu pen, maw, tangthu pen, hih kongkhak a kopza i cih pen tua hinge kici a, Mangkam ah. Kopza a kikhai lingleng bangin kikhai a. Pawlkhatte in ah tua banga amau a kikhai ahih manin, i deihtelna a man ahih leh tua pen a hoih lamah hong pai. I deihtelna a hoih lo lam ahih leh zong a hoih lo lamah pai hi mai. Maw, tua ahih manin i deihtelna pen in tam sai mahmah. Na tangthu pen nang deihtelna in gelh ding hi cihna hi ve. Kei tangthu zong ka deihtelna hoih a om leh tuaten gelh ding. Ka deihtelna sia ka teelkhak leh tuaten zong gelh ding cihna hi. Tua ahih manin i tangthu pen a hoih lamin i gelh sawm leh bel a hoih teel ding. Maw, a hoih lam teel sawm ni, a hoih lam mah ngim ni cih tua i gen nop hi in ah. Tua leitung nuntakna en bel Pasian in ah gelsa nei mah ei. Siat nading na gel kei cih bel i theihsa hi. Ahi hangin ah ei man tua a hoih lam teel lo a, a sia lam i teel mawk le bel ei tangthu pen a sia lam a pai veve ding hi cihna hi maw. Tua a gen nuam hi hang. Hih lai-ah a banah bang gen nuam hiam cih leh, eima nuntakna ah i tun nading hong tungsak ding pen ei mahmah i thupukna, ei mahmah i na teelna, eima thupukna ah kingah hi ci maw. Hiah Ralph Waldo in ah hih a man, hih lai-ah Mount Rushmore kici pen bang hanga hong koih ka hiam cih leh, naupang khat in ah, hih South Dakota ah naupang khat in a inn uh pan a gamla lua hi lo ah, hih Mount Rushmore, George Washington man ahi zong, tua ciangin ah Abraham Lincoln man ahi zong, mi li maw, president li, tuate a om ahi ve. Tua pen tua naupang pan a inn pan a nisim a en hi ci ve tua. A et et leh George Washington bang deuhdeuh ci tua pa. A tawpna a mel pen George Washington lim la hi ci mawk e. Tua hi leh i et et maw, na et et hih lai zong hong koih ning, hong koih ing in ah, nangman na focus a hoih na deih pen limtak man focus lecin cih ciangin tua mah en tawntung lecin a hoih ngah lel ding hi teh. Tua ahih manin ah a hoih lo pen i et et le zong a hoih lo mah kipai ding a, a hoih pen i na et et le zong a hoih mah kipai ding hi. Ei deihtelna kinga ahi ve tampi pen. Tua ahih man Khristiante a dingin ei deihtelna pen Pasian huhna tawh a hoih i teel ciangin Topan a zah tampi in thupha hong pia behlap a ci ve en. Leitung mite in bel amau deihtelna tawh teelin a huh ding om men loin amau deihtelna tawh nasia taka teel bek a kinga hi. Ei bel a bonus maw, hong behlap ding Pasian kha om ahih manin tuni takin ah tua lam tam lo, pawlkhat hong gen zatzat ning in ah, Lai Siangtho sungah a tomin en ding hi leng thupha sang ding le thusia lam a pai ding pen neu mahmah, gek mahmah. Bang hang hiam cih leh tua Abraham i a nasempa in ah Isaac zi ding a va zon tak cianga hih ci a ci ei ve. Topa aw, hih tuikhuk gei-ah ka ding in ah, tuikhuk ah numeite tui tawi-a hong pai tak ciangin ka dangtak thu tui ka dawn thei diam ka cih ciangin ah tui hong pia ning a ci bek hi lo ding. Ama gen pen hih lai-ah kammal ahi ve. Drink, tua ciang, I will water your camels too. Na kalaohte maw, na camelte, tuate zong tui ka dawnsak ding a ci pen, tua pen ahi ve a zon. Tui bek hong pia hi lo. Tua na camelte, na kalaohte zong tui ka pia ding hi a ci pen Isaac zi ding hi hen ci. Tua ciangah Rebekah hong pai in ah tui a nget leh Rebekah in ah, aw, hong dawnsak ning in, tua ciangin na kalaohte, na ganhingte zong tui ka pia ding hi a cih ciang, tua pa i a Lai Siangtho a nuai simsuk leuteh Pasian tungah, aw, lungdam ko ta ngei, ka zon pen hih lai-ah om ei ci e. A thu Rebekah in ah na sangawngsaute, ko sangawngsau ci mawk ung in ah, India lamte in ah, kalaoh pen, Kawlkam hi in maw, camel pen tui ka pia ding hi ci kei leh Isaac zi suak lo ding e. Ahi hang tui ka pia ding hi a cih manin tua lai-ah Isaac zi hong suak ei ve. A tomcik a pawlkhatte in a lai malbang sim zazen ahi ve. Malbang zah a Rebekah pen Abraham inn sungah hong lut kha hiam maw? Kammal tomcik a Abraham Pasian in a kamciampih tua inn sungah hong lutna pen Rebekah in ah tua na kalaohte zong tui ka dawnsak ding hi, ka pia ding hi a cih kammal ah kinga hi ve. Tua ahih man tuni takin ah bang gen nuam hiam cih leh i nuntakna i teelkhak pawlkhat pen kammal i behlap a i hamphatna om. Pawlkhat pen i behlap loh ding i behlap khak man a supna zong om veve. Ka lai tua pen hong gen kei le teh hoih ngel ding hi ven i cih bang om e. lawp lua in gen behlap kha cih bang om e. Ka pute khat in ah a gen, mo dong a kikuan in ah, a tua a ni zong, ka dotte uh pen na kihong bilbel ci. A kihong bilbel cih ciangin ah, aw, na, tulai pau le, na niang uh, na niangtui uh hong dawnsak nung ei, hong sang hi nung ei, ka tanu deih na hi uh leh lungdam ei ci. Ahih leh a tua pen, a inntekte kihong bilbel ahih cianga, a kiten ni ding zong gen vet leng ci-in ah, ka thusapa un ah dingto leuleu in hong sang na hi uh leh a kiten ni ding zong gen vet leng a cih leh, lawmte in ah, na khawl phot buang ve uh a, tun aw ci a, tun a kiten ni ding cih pah seisai zong, ko a kuan teng bangin ah, a ci liang e tua. Min aw ci pan a, maw, a niang zong dawnsak khin nai lo a. Kua hiam cih dan leh, i zutawi pen zong tep khin man nai lo a, a kiten ni ding hong gen pah suk pen, ko a kuan teng bangin ah, khau a kaih thei leh kai suk nuam lua. A hiang lawmte in ah hong telsiam hi kei leh, ka vai uh nawngkai dektak ci hi ve. Bang a mo i kidot khawng ciang, a kideih mahmah tuak pen a phal lo bang a pang kenkan sam hi ciang maw. I tate lah a ki-it cih kithei si, a phal lua i va om ding lah hi sa khol lo. Ma, tua niangtui khatvei awm a, a ni nangawn gen suk pah cih zen pen ci-in ah, tua a numei lamte i thusapa in ah, tua bang zezen hi thei lo hong ci-in ah, ko zong ei hi mah ei ci ton kik ung ci e maw. Kammal behlap huai mahmah hun om, behlap het loh ding hun om. Nupa zong maw, i kilem loh laitak khawng pau nawn khol kei leng dam baih zaw. I paupau le peuh i behlap loh ding teng behlaplap in ah, a laplapna tengin hong lap sang e. Tua ahih manin ah, tua khatna ah Rebekah pen Abraham Pasian thupha a sang inn sunga hong lut nadingin ah, nang bek dawn ding kong pia kei dingin, na kalaute dawn ding tui zong kong pia ding hi, a cih kammal ah kingai hi. Tua pen thupha sanna le thusia pai nading kikal geek mahmah ka cih tua hi. A nihna ah, Jacob le vantungmi kibuanna Peniel Jabok lui gei-ah kibuan in ah, Pasian in ah tua vantungmi in hong khah in, bang hang hiam cih leh khuavak dektak hi ci ve. A kibuan pen sawt, a kibuan tuak dan, nitak a kibuan pen zing khuavak kuan lamtan kibuan in ah, tua cianga Jacob vantungmi in hong khah in, ni khuavak dektak hi ci. Tua Jacob in a bang ci hiam cih leh, thupha nong piak madong kong khah kei ding hi, ci ve. Tua hi ve kammal. Thupha nong piak madong kong khah kei ding hi, a cihna pen in Jacob tangthu kikhel ahi ve. Pasian in tua ciangah, tua hi leh na min kua hiam ci-in, Jacob ci. Na min Israel hi ta ding hi ci ve. Tua ahih manin thupha nong piak madong kong khah kei ding hi cih kammal pen Jacob in ah a let bek hi lo in ah, tua a kibuanpih vantungmi pen, a hiang tua a kammal mahmah tawh a pulak tak ciangin ah, Topa in ah na min gen in, tua ciang thupha sang hi maw. I tangthu khawng a kikhek nadingin hih lai-ah kammal khat behlap ni. Bang dingah na min kua hiam ci sese hiam? Piancil maw, Genesis 27na i sim ciangin ah, a pa in ah Jacob pen thumvei sinsen, three times, Esau mah na hiam, thumvei ci ei ve. Tua hanga Esau ka hi hi ci ci ahih cianga maw, Esau ka hi hi ci ci ahih cianga, hih lai-ah thupha a san ding ciang Pasian kiangah Esau ka hi ci ngam nawn loin, tua lai-a ka pa a khempa pen hi ngei, thumvei a khempa hi ngei, a khua muh loh manah a khempa hi ngei, a cihna in Jacob ka hi ci e maw. Tuni-in ah i nuntakna thupha san nang pen geek mahmah ahihna kimu hi. Tua ciangin hih lai-ah zong, hih lai-ah Moses in Sinai mualah Bang gen hiam cih leh, va pai-in tua sual kuang pen va pai-in va en ning. Ei kamah kician lo kei inah, a English pen a na et uh leh sawl kuang a mu-in ci phot ahi ve. Maw, sawl kuang a mu-in, and he turned ci ve. He turned kammal zang sese. A en dingin amah a kihei leh ci sese. Kihei kei le bel, maw, kihei kei le bel. Lai Siangtho siamte na gen ciang Sinai muala, mual kima sawlte pen amah gamsa gam ahih manin amah ut thu inah kuang thei zel hi ci ahi ve. Kuang thei zel. US ah zong, California khawng zong mi hal loh khawnga gam sung kuang thei zel ahi ve. Bang hang hiam cih leh, ko hiah Colorado Spring, Pikes Peak kici tungah nitak lam nai 3 khawnga guah zu lopi a kek kithei zel e. Tua guah zu lo a kek ketena gam sunga singteh a keu teng kuangsak thei ahih maninah, nitak lam bangin sawt om ding hong phal lo uh e. Tuninah kong gen nop pen, hih lai-a Mosi inah koi maw en ning ci-a a kihei lian leh Pasian in Moses, Moses cih kammal zang hi. Tuninah ngeina a ka muh gige mah hi ci-inah paisuak leh sapna ngah lo ding ahi ve. Ahi hang koi maw kong en ding a cih a, a kiheina takah Pasian inah amah sam ahi ve. Tua ahih man tuni lian en i et ciang a tangthu tua Pasian inah ama gelsa hi inteh ci mai thei. Ahi hang Moses pen Pasian in tua a lungtangah tua bangah a uk cip hi lo ahi ve. Ama thukhensatna koi maw hong en dih ning ci-a a kiheina penah Pasian in Israelte tangthu ding, ama tangthu ding tua lai piangsak hi. Tuni takin zong koi maw kong kikhawm ding i cih penah zong i nuntakna kikhel thei hi. Maw, khatvei, koi maw khatvei peuhmah thu ngen kik lai ni i cih khawngah i thungetna lawhcing cih bang om e. Tua bangin Topa mah tawh i nuntakna i zat ding kisam e maw. Tua hih lai-ah bang koih ka hiam cih leh Peter tenah zankhua ngasa na beng. Uang gen leng, hih cin hong gen leng. Peter pen amah nga beng mi hi in, pawlkhat ten a kampau peuhpeuh zong ngasa, nga bengte kammal zang hi ci. Bang hangin maw, tua a kimat, Jesu kimat zanin, tua Kaiafa inn pualama meicihna a tut lai-inah a kam hong paukhiat leh, "E, nang Galilee te na hi ve," a cih pen nga mante kam hi ci e. Pawlkhat, tua pa amah a neu a kipat a nga man ahih maninah Peter pen maw, tua banga nga man pa pen Topa Jesu inah a gunkuang tungah, Peter gunkuang tungah tu inah thu genin, a gen zawh cianga Peter kiangah, "Lithuk lamah pai ni," ci. Lithuk lamah paipih in, lithuk lamah a pai zawh ciangin, "Na ziat lamah na ngen uh khia un," ci ve maw. Aman bang gen, "Zankhua in beng ungin khat zong man kei ung," ci. Tua a tawp le bel a tangthu tua bei hi ve. Ahi hang, but maw, ahi hanginah nang cih bangin ka khia ding uh hi cin a khiatsuk uh leh tampi man ahi ve. Tua laitaka ahi hangin cih kiukiau pen ko lawhsam khin ung ei, ahi hang nang ci na hih manin cin a khiat uh leh man ei. Tua ahih man hih lai-a lawhsapna le lawhcinna kikal pen ahi hangah kingai hi. Ahi hangin nang cih bangin tun kong khiasuk ding hi. Lai Siangtho siamte khat in a gelhna thupi mahmah khat a gelh pen, Jesu pen kum 30 a phak tan letamah maw, carpentry sem hi. Tua hanga Matthew a lian 11 a neu 28na, "Ka hakkol puak nuam a," cih kammal pen Jesu inah ka hakkol bawlte pen maw, amah hakkol khawng na bawl ahih manin, tua letamah a sepna na bawl ahih manin bawng tawh kituak lo khat zong bawl lo hi, ci ahi ve ua, a tangthu ah. Tua ahih man Topa in tua kammal zanginah ka hakkol bawlsa teng zong mi ngawng tawh a kituak lo om lo hi. Tua ahih manin ka hakkol puak nuam hi a cih pen nang tawh kituak ding ken thei mahmah ing a ci hi ci. Lettamah pa in ah hih lai-a a dam sunga nga man mipa pen nga mat ding dan hilh ahi ve. Maw, the carpenter was teaching the fisherman how to fish ci hi ve ua. Commentator ten. Mawk peuhmah Peter bangin kum 20 val, ahih kei leh kum 30 sung hih lai-a sun le zan a a ciang a om pa ka hi. Nang tua hih lai Jesu zui nai lo ahi, tua lai-ah Peter ten Jesu zui nai lo ahi. Tua ahih manin a thu bel za hi mai thei. Ahi hang zui nai lo ahih manun ah nga mat dan na theih nop leh kei tung pan sin ve khawng na ci phengphang leh bangmah man lo ding e. Nang na cih manin ci-in ah a khiatsuk uh leh man ahi ve. Tuni-in ah tua laitakah thumanna tawmcikin sam. Peter te pen a Lai Siangtho bul gen pak leng, amau zankhua na bengin a ngen uh pen ninin a sawp ahi ve uh a. A sawp laitaka zingtung zankhua beng a ngen uh buan khawng bang gawp hi ding ven, a na sawp laitaka Topa hong pai-in, mipite hong pai-in, Jesu in Peter kiangah, "Hei, na ngen sawp na khawl phot o, na gunkuang zang ni ei." A gunkuang pen zatsak, tua pan a thu gen ahi ve. A gen zawh ciangin Peter in, "Na sawp khin ta maw? Lithuk lamah na ngen khia in." Ute naute, tuni-in ah tua tawmcikin sam maw? Ahi hangin na thu gen mang ning. Tuni-in ah hih lai-ah Sawltakte tangthu ah zong Sawltak Paul in ah Damaska khua gei-a kha in, ahih kei leh vak in a kaptuk laitakin, "Bang hih dingin nong deih hiam Topa?" a cih pen, en zong tuni-in i cih dingah kilawm ahi ve. Na ci kei henla, ka laisai, khua la mu nawn keng in ah, eye specialist te kiang pai kul inteh ci leh, tua tawh bei mai thei. Ahi hang, "Bang hih dingin nong deih hiam Topa?" Tua lai-a Topa cih kammal pen Kurios maw, a Greek ah Lord cihna hi. Lord cih ciangin LORD a capital vive zatna hi. Tua ahih man tuni-a, aman ah, "Ka tungah thunei pa aw, ka dam sung khempeuh thunei ding pa aw, bang sem dingin nong deih hiam?" ci hi ve. Tua kammal a dot tak ciang Topa in ah Gentile-te a dingin khuavak pua dingin maw, khuamial sunga ten khuavak a ngah nadingin nang kong beltel na hi hi. Tua kammal in zui e. Tuni-in ah Topa in ah thupha a piak dingte, a piakte ci ni ei. A piakte pen tomcikin ah, thu nga khawng tomcikcikin thu tam lo hi lai panin ah, kei koi ah pai ding, na paina khempeuh ah kong pai ding a, na khawlna ka khawl ding a maw. Ruth in ah Naomi kiangah a cih, na khawlna na khawl ding a, na mite ka mi ahi ding a, na Pasian ka Pasian ahi ding a, na sihna ka si ding a, kei zong na kiphumna ka kiphum ding hi. Orpah pen in ah, oh, bangmah zuih tak nawn kei mah ei cin zui ciahzia ve. Ahi hang Ruth pen in ah ciah sawm lo in ah, a thupha sanna pen tomcikcik in ah, tomcikin nga in hong zo ning. Khatna, Ruth in ah bang gen nuam hiam cih leh, na paina ka pai ding a cih ciangin lampi thak tawn ning cihna hi. I'm going to follow you a new path maw. Ka khe in ah lampi thak zui ta ding hi cihna hi. Tua a thupukna pen, aw, Moab gama lampi a zuihzuihte bek hi lo ahi. Hih lai-a lampi i cih pen Pasian deihna lampi cihna hi. Maw, National Highway nambat tua zahna cih thu hi lo hi. Hih lai-a ka khe tawh lampi thak ka tuan ding hi a cih pen Pasian sehsa lampi ken a zui dingin khensat ing, khensat khin ing a cihna hi. Tua ahih manin Ruth in ah lampi thak tot ding nei hi maw. Na paina ka pai ding a cih ciangin lampi thak tot ding ka nei hi. Ute naute, pasal khawng nei ding a, tua ciangin ah Boaz in hong it ding a, tua ciangin amah tawh kiteng ding a maw, tua ciangin ah Jesse, David pa i pianna tua hi ding cih pen Ruth A zuih ding nu pen a pasal a sun khin, a ta nihte a sun khin, meigong nih hong ciah ei ve bua. Israel gam khawngah meigong pen in tanaute hehpihna tang kei leh a om nading om lo ei ve. Tua banga cimawh takah hong kik ding, a diakdiaka Naomi a teek khiukheu, amah bek a ciah sawm pen Ruth in ah hih bangin kiciah thei kenteh, na lampi tot pen ken zong tawnta ning ci-in ah. Tuni-in ah Khristian nuntakna ah thukhensatna hoih mahmah pen lampi thak ka tawn ding hi. I la ah, no, i la ah, a sangna lam ka kahto hi, nisim a thak ka tungto hi ci. Pawlkhat pen a sangna lam ka lunggulh hi bel lunggulh mah hang. Nisim a thak hi nawn loin, nisim a ngei ka tung gige hi ci hi leng kilawm e. Mi nisim a thak a cih pen maw, Khristian nuntakna pen a sangna lam kahna hi ve. A sangna lam lampi paina hi. Tua ahih man tuni tak khatna i gen nop, lampi thak tot ding nei hi teh maw. Lampi thak tot ding nei hi teh, lamlui nusia in cihna hi ve. I lamlui pen phunphunna khawng, ahih kei leh lamlui pen hehdenna khawng zong hi thei. Lamlui pen lungkiatna khawng zong hi thei. Lamlui pen mi muhdahna khawng, maisak zawh lohna khawng zong hi thei. Tuate tawn ken, lam thak tawn in maw. Ruth pen a nam ama tangthu a kikheng nadingah Moab pasian bia ngei lo, milim bia innsung pana hong khang numeinu tangthu a kikheng nadingin lampi thak ka tawn ding hi, khatna ci hi maw. Tua a khatna hi. A nihna, amah in ah na paina bek hi loin na tenna munah ka teng ding hi ci maw. Nang na tenna munah teng ning a cih ciangin amah in ah kei zong nangma omna mun, inn thak, inn lui hi ta ve, a pi omna munmunah teng dingin thukhensatna nei hi. I Lai Siangtho ah Pasian omna Jerusalem cih khawng, Pasian ompihna mun lunggulh dinga hansuahna tam mahmah hi. Late nambat 84na bangah, Topa nangma biakbuk ah ka lunggulh hi. Tua vasate in ah bu nei a, tua vasate in bu a neihna munah, Pa Pasian aw, kei zong ka kha in ka teng nuam hi. A tawpna bangah nangma kiangah maw, ni khat om pen mundanga ni 1000 om sangin manpha zaw hi ci e maw. Tua lunggulhna nei, Pasian tawh kikholhna mun lunggulhna nei Ruth pen in ah mun thak, inn thak, lampi thak, tua ciang inn thak. A inn pen a hoih ding hi zenzen kei, ahi zongin na tenna peuhpeuh ka teng ding hi. Thupi mahmah. Tuzinga i thugen tawh kimat mahmah. Jesu zuihna pen eima teel hi nawn loin ama teelna a paina hi. Tua ahih manin ah mun thak maw. Tua ciangin na mite ka mi hi ding hi ci e maw. Mo thakte a dingin zong a hoih dan. Na inn pen kei inn hi ngei kenteh cih hi lo. A na lim loh ciang ka pa inn kawm pahpah ning cihte pawl hi lo ve Ruth a pen. Nang inn pen kei inn hi den ding hi. Bek loin na mite ka mi hi ding hi maw. Tua ahih manin Ruth i ngaihsutna ah bang ngaihsun hiam cih leh, Moab mi khat pen Jew ci-a suak thei lo ei ve. Si le sa. A hiang upna ah suak khin ei ve mah. Maw. Hih Moab mi pen Numbers maw, tua gamlak vakna ah, a lian a neu thei pak keng in ah, gamlak vakna in bang ci hiam cih leh, Moab mite pen khang 10 tan. Moab mite pen khang 10 tan Pasian biakna buk ah pai thei lo ding hi ci ve, khang 10 tan. A nit, Pasian ngaihsutna, Pasian kammal in ah nin mahmah a koih lai zang, a koih pen. Hih lai-ah Ruth pen a si a sa Moab mi na piang mah ei. Ahi zongin a thukhensatna pen ah amah Jew mite bang na suak ahih manin na mite ka mi hi ding hi ci ei ve man. Tuni-in ah tua pen Pasian in na sansak e. Tua tak pen ahi ve, Rom a lian 2na sawltak Paul in Gentile-te bang lo in ah, no Jew-te in ah thukhamte na nei uh hi. Ahi hangin na lungtang uh pen Pasian tawh kinaih vet lo hi ci e maw. Thukham nei lote sangin no thukham neite pen Pasian tawh kinaih vet loin na gamla uh hi ci. Ei zong i hih khak ding lauhuai mahmah. Khat veivei peuh, Tosi, tua ka tapa uh Tosi Thang Lian Mang in ah a thugenna a gen, amau nasep khat pen khuapi sunga homeless-te an puak thei zel ahi ve ua. An puak in ah Albuquerque pen America homeless tamna pen pawl hi in ah, a hang bel a khuapi kumpi maw, a municipal, a mayor-te in ah bangci hiam cih leh tua NGO-te pen tua tax free, tua banga semte tax free sak ahih manin ah, NGO tam lut lua ahih man tua homeless-te zong lut hi mai. Ahih leh Tosi in ah, ko mi nih ci a thum hiam khat hi in ah mawtaw tawh an va hawm a kilem leh, thu kong ngetsak thei ding uh hiam ci. Tua banga pai in ah nitak sawt ta ci. A ciah lam hi ta. Ahih leh khat bekbek an bung maw, package khat bekbek om. Ahih leh electric nuai-ah mi khat a ding ka mu ci. Tua mawtaw in tai pel ta. Ahi hanga hua lai-ah mi khat zan a ding a gilkial khat hi inteh ka ci uh in ah ka kik kik uh ci ve maw. Ka kik kik uh in tua pa kiangah an ka va piak uh leh aman ah, "Oh, lungdam lua, thank you very much," ci. A cih zawh cianga Tosi in ah mission pastor ahih cianga, "Can I pray for you?" a cih leh, "Yes, brother, I can also pray for you," hong ci in ah. Amah zong Christian na na hi in ah maw. Thu hong ngetsak ci. Hong thu ngetsak dan pen, "Jesu aw, tuni in ah na mi nang kei hong vak dinga nong sawl, vantung mi banga, angel banga nong sawlte maw, amau a nong puak ka ngah in thupha na pia in," ci-in thupha bang hong pai dikdek ci ve. Tua pen mi i et tawh na kibang lo maw. Khenkhat pen nasem nuam lo taktak om mah. Pawlkhat pen mi hoih mahmah, bang hiam khat a tangkhial in homeless a na suak om veve ahi ve. Tua ahih mana tua pa bang pen Pasian thei lua, a mana Tosi in gilkial khat i huhna ka cih uh leh aman ko thupha tampi hong pia ci e maw. Hong leh piak ek ci e. Tuni in ah tua bangin i mite maw, khat veivei Pasian in huh dinga hong piak mi a om leh, na lungtangah huh ding ci-a na khensatna na tel leh piak dinga hoih lua. California ka om lai un ah, meileng station ah kei hi ci-a pai. Mikangte puan hoih sim khat silh khat in ah, a khut hi ci-a hong ci in ah, "$1 please, if you don't mind, if you have $1," hong ci e. Ken ka et cianga amah nin lo. Siang sitset ahih cianga homeless banga a kisapna khat om bel hi ding. Ahi hang ken um lo ka hih cianga kei paisuak kha hi. Paisuak in ah tua ciang ka lungsimah, ai, hih bang ka tuah khak leh bel dollar khat bekbek hong ngente khawng piak phuai na e ci ka hi ve. Tua pen khatvei Starbucks laisim, ka laisim in ah ihmut suak lo ta in Starbucks lamah paito. Pasal khat mah in ah, ka inn tun nadingin dollar khat ngah leng hih banga city bus man nuam ing ci-in ah ka piak leh hong cibai maw, hong len in, "Thank you, I'll be able to reach my home," ci mawk hi. Tua ahih man hih lai-ah Pasian in ah en bel i huhte pen ei kampau hi henla, hi thei bang hi leh i khuapihte khawng na hi deuh henla, ahih kei leh i behte khawng bang na hi zaw deuh lai leh ci bang ki-ut e. Ahi zong hih lai-ah Ruth in ah Gentile numei khat in Jew mite ahi bangbang a sang dinga a khensatna pen a thupit dan, Pasian in tua ni-a na mite ka mi hi ding hi a cih manin Jesu ama tawna piangsak e. A ni tua na mitsak uh. Sorry. Jesu amah tawnin a na piangsak e maw. In Gospel Matthew a lian 1-na i et leh tua Ruth tangthu khawng, Ruth min khawng na tuang e Jesu khanggui ah. Bang hanga na tuang thei hiam cih leh Topa in ah, ama hih lai-ah na mite ka mi hi ding hi a cihna panin ama mi suaksak ei ve Pasian in zong. Jesu pian nadingin kam khat hong behlap pak ning. Jesu DNA ki-en thei le maw, Moab sisan zong om ding ei ve. Tua hanga Gentile-te tan dinga zong hong pai ahihna tua pan kiman e. Maw, numei kizuakte adinga lametna om nadingin ah maw, tua Jericho kulh gei-a numei kizuak nangawn tua sisan hong zang e Pasian in. Tua ahih man i Pasian in nang le kei hong puah nadingin eima mimawhte sisan nangawn tawnin tatna hong pai. Tua ahih man tuni tak, na mite ka mi hi ding hi a cih maw. Tua ciangin ah, a lina ah, ci ni in ah, na Pasian ka Pasian hi ding hi ci. I Pasian pen vangliatna nei, tha nei, amah a powerful maw, a vanglian Pasian ahih manin Ruth pen amau pasian Molek kici khawng, Moabte pasian Molek kici pen sangpi a kibawl hi in ah, tua a Molek i a gil ah, a gil ah, hi a milim dan a kibawl hi in, a gil pen ah, hi a gil ah meicih nading khat bawl uh ahi ve. Tua meicih nading bawl in ah, tua meicih in ah, mei a cih tua sik a bawl uh in, tua sik pen santa a cih ciangin a kam ka beba kibawl ahih man naungek Pasian biak nadinga a piak ding uh child sacrifice te pen tua Pasian kamka ah thun uh ahi ve. Tua lakah hong khang ahi ve tua Ruth pen. Tua ahih man tua bang Pasian maw, mi nuntakna a susia Pasian, lauhna a pia Pasian, tua nusia a, hih lai-a a maisak a vanglian Pasian hong bel ahih manin Topa mite hong suak e. Pasian innsung mi hong suahna pen amah in tua Pasian thahatna hong tep kha, hong zang kha suak ei ve. Tunin zong na guallelhna ah Topa sam lecin Topa nong zawhpih ding hi maw. I cihmawhna, i lamet nop lohna ah zong Topa sam peuh leng Topa in ah hong huh ding hi. Tua Ruth in ah power thak nei a, tua power thak pen Pasian tawh kizopna pan hong pai hi. Lenggui pen, lenggah a hiangte pen maw, a hiangte pen a kung tawh kizop kei leh gah thei lo hi a cih mah bangin Pasian tawh kizom hi. A zawhna ah, sorry. Aman ah bang gen hiam cih leh, na sihna ah ka si ding hi cih ciangin maban ah ten nading mun, Pasian nei, maban nei lai, future prospect nei lai maw. A hang bel sisuk pah vengbang ding cih hi lo ahi lai a ken pen. Na sih matan nang tawh vai a nei khawm ding a cihna hi. Tua ahih man ka mailam limci hi. Nang hong zui ding ka hih manin, ka prospect, ka maban a lametna pen lametna lian nei ing ci. Tuni-in ah Pasian tate a dingin bang a ci tam maw hi lo, bang ci tam nawn loin i Pasian in hong gelsak, hong vaihawmsak, tha hong pia. I zawhna ah ci ni ei, hih lai-ah, i Lai Siangtho ah bang ci hiam cih leh, i Lai Siangtho sungah siang mahmah kigelh om in ah, aman ah note mai-ah tuni-in ah hamsiatna le nuntakna le maw, sihna, tua ciangin ah, thupha le hamsiatna no mai-ah ka koih hi ci. Teel un ci ve, tunin teel un. Hih pen thuhilhkikna hi maw? Thuhilhkikna Deuteronomy a lian 30, a neu 15 le 19-na. Teel un cih takah om ahi ve. Thupha teel zaw ding maw, Pasian teel zaw ding maw, thusia teel zaw ding maw, cih lian a om ahi. I zawhna hi ta. Bang hanga hih hong gen ka hiam cih leh, kuate thupha sang mah si e na cihte penin man teel ding a mana Pasian zahtakna tawh na teel toto ahih manin amau tua hamphatna na na tang hi lel. Ei i kiatsuk semsem na pen i teel loh ding, i zuih loh ding na kizui toto kha hi ding hi. Pai loh nadingah i pai man maw, i gen loh ding i gen man, i sum le pai i zat loh nadingah i zat man, tua hi ding hi. Tua ahih man tuni takin Topa in ah en un ci ve, si maw, en un. Note mai-ah nuntakna le sihna, thupha, prosperity, cihtheihna le samsiatna ka koih hi, teel un. Na nuntak theih nadingun a hoih a pha teel un. Teel un cih pen Topa Pasian kammal dingin lamdang hi. Kei teel dingin koih hi. Tua ahih man tuni takin ah Pasian mah teel ni. Pasian deihna mah teel ni. Topa mah zui ni maw. Topa deihna mah kinga ni cih tua i gen nop hi ei. Topa Pasian in ah a kammal i pulak thupha hong piaksak ta hen. I labu ah Nang na omna nuam cih pen sa ni in ah, hong sapkhiat zong sawm nawn keng in ah tuni takin, ahi zong nangma mimal ah na dinna mun, na tutna mun ah Topa Pasian kiangah hong teel ing ei Topa. Ruth in nang hong teel a, thupha na sansak leh ken zong teel ing ei ci-in ah lungdam takin tua na omna nuam a thupi mahmah thu hih la saksim a ka gen zel khat pen, tu laitak zong a la phuakpa i kiangah US hong tun laitak hi in ah, aman ah inn khenkhat ah i pai ciang a inn nuam mahmah, a hiang khalam ah zawng mahmah ci ei ve maw, zawng mahmah. A hiang pawlkhat pen a inn zong bangmah hi kei, a hiang nuam mahmah. Zawnna, hauhna thupi pen nang na om ciang ci. A zawng hi leh zong hauhna thupi pen a nei Topa omna maw. Tua ahih man na omna nuam cih i din lamin sa ni in ah, ken thungetna tawh hong zo ding hi.